Tá gobar Gaelscolaíochta in Gavin le ceithre bliana nuas. Bunaí an scoil mí bheith fiabhílas a chuig déag agus hanna go teag an am sin le príomh a bhhain efigach riar a haine agus cumarsáide bhhain agus Bert Wintry lean amsere mí héana agus conló céin. Agus ag an fonte seo tá muidir fhás ón aran sin go níos móna chuig déag ar an aran agus in fhás ó seachtar déag na mar sin in sa chéad bhliain suas go dtí chéad 8 a mí bhean an óir im mbliana. So sé an obair atá géist agus mé gobar an inis na ag tús bhí muidir deanú ahanana le rud ag tá seart ón tús a níos tá díirithe ar rudí ar leith. So sé sin litirtheacht na Gaeilge san scoil agus na sport agus den ar 9 an tréad cuaram agus cosint sa fáistí. Is stoithe an mantra tóganne leis na poisí na sé an daine is tábhata an sa scoil na daine slige is cum measan san seomarange é na í nó a mí ag mar sport na cibírod. So bíon tú a géirí go mé an na poisí teart amachchas an scoil nar tá sé réalainn muína ráúil as an Gaeilge tacu agus comasa bra ábalta go má an san dóin agus páirtead lecu an go chéfagach agus iad bra sésta leis an ceal daine tontu agus deanamid an tolhain sin trí bhean na namachtaí an san scoil. Bheicim héan an dóis fossil daoine chur a cantinnélig agus ag fhorbairt na iad a chur ag gríomh ag deanú rudneart a bhfuil pléisiir an agus tréir a chéile tógann siad an caiisleán sin. Is tá an rud is mó a manim soltas na ag ancar na poisí ar hagann siad is teach a tús agus ag feiceil scoil fhorbairt agus dul chun cin deanta sin an fáhfuil John le codúir leis na daoine ágad ag teach de se. Tá an bheasa go mar na tuismothirí a churann a poisí ag a scoil go háid manóil Gaeilge acu agus na rancontrí na daltaí sin agus iad a galóneart go neart tá an bheasa go mar na daltaí fásta. Muníor se forras. Níl an scoileart forrast gan trachtar é dheanú trí bhean na Gaeilge mana bhfuil Gaeilge sa bhála. Baine man soltas an sport céim agus na hamachtaí trí bhean na Gaeilge im líana dír go héint gálainn maidir leis na cluichí agus bhain muid trí chorn olú agus chailmuid san cluiche canis sa commógaíocht agus ar bhhair sin na hamachtaí a bhain leis an Gaeilge mar hampla an caint phoblaí trí bhean Gaelin agus díospreachtaí chain fasta agus tá an dúlaganne an sna commartais a réist an san scoil bíonn tú géirí freastal na daoine slige. But go háirithe céimiid díile leis agus freastal ar na daoine is láidere fasta a géirí iad a bhrú chun tasaí agus bhí muíonach a míhan sin a más na níos commasí atá timpeall na tíre. Díri le neamhlíon na chéile go le ad le bouta canis íspeachta cheáin agus éagdal mhór a bhíon. So bhí me dínta braúil as na daltaí agus bhí siad mar sprec den na daltaí a bhí scoil sogan i fásta. So sin an rud a churann an achas aram.